Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu soğuk kış günlerinde içimizi ısıtacak bir çay hazırlayacağız bugün. Elma çayı yapacağız. Bu elma çayı ayrıca da çok faydalı. Öksürüğe ve balgama son diyoruz bu çayla beraber. Mutlaka tüketelim kış aylarında hastalanmamak için. Evet, şimdi elma çayımız için gerekli olan malzemelerimize bakalım. 1 adet elmamız var. 1 adet kabuk tarçınımız. Küçük bir parça kuru zencefilim var ve 2 adet karanfilim var. Öncelikle elmamı kabuklarını soyacağım. Evet. Öncelikle elmamı soyacağım ama size şöyle küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bazı kişiler elmayı kabuklarıyla çay yapıyorlar ama ben kabuklarını koymayacağım. Çünkü eğer elmanız doğalsa kabukları ile birlikte yapın. Ama benim aldığım elma, bakın artık doğal elma bulmak çok zor. Dışında görüyor musunuz? Şöyle bir yapayım. Manavlar ve marketler elma uzun süre dayansın diye, raf ömrü uzun olsun diye dışına parafin kaplıyorlar. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın, bembeyaz parafin kaplı elmanın dış yüzeyi. O yüzden kabuklarımı çayıma ilave etmeyeceğim. Kabuklarını soyacağım. Tüm meyvelere bunu uyguluyorlar bozulmasın diye. Yani portakal kabuğunda da oluyor. Elmada da oluyor. Armutta da oluyor. Bakın, bembeyaz ve bu parafin, yıkadım ben bunu. Sirkeli suda da bekletseniz maalesef ki geçmiyor. Bembeyaz, böyle sağlığımıza zararlı bu parafin. O yüzden şimdi bunu bir daha yıkayacağım. Size böyle bıçakla kazımadan çıkmıyor bu parafin. Bıçakla kazıdığınız zaman çıkıyor. Bakın. Ne kadar yıkasanız da sirkeli suda da bekletseniz bu dış kabuğundaki koruma amaçlı yapılan parafin sağlığımıza zararlı. O yüzden mutlaka bu tarz meyvelerde kabuklarını soyarak tüketelim. Şimdi bunu bir kez daha yıkıyorum ve kabuğunu soyuyorum. Evet, elmamı güzelce soydum. Şimdi bunu dilimleyeceğim, elmamı. Evet, elmalarımı dilimledim. Şimdi elmalarımı çaydanlığımın içerisine ilave ediyorum. 1 adet elmamı. Çaydanlığımın içerisinde ne kadar su var? 4 su bardağı koydum. 4 su bardağı suyun içerisine elmamı ilave ediyorum. Ve şimdi kabuk tarçınımızı atalım. Küçük bir parça zencefil, tazesi de olur, tozu da olur. 2 adet karanfil. Şimdi bunu ocağıma alıyorum ve güzelce kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra da bir 5 ya da 10 dakika demlemeye bırakıyorum. Daha sonra sıcak sıcak çay gibi içebiliriz. Evet, çayımızı kaynattık. Kaynattıktan sonra bir 10 dakika kısık ateşte de kaynadı. Elmalarımız artık yumuşadılar. Bakın. Mis gibi tarçın kokusu mutfağı sardı. Şimdi fincanımızı alalım çayımıza. Mis gibi kokusuyla şifa kaynağı elma çayımız hazır. Balla tatlandırabilirsiniz. Evet, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı ve bildirim sesini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.